saya, Laras, yang akan menyampaikan berita-berita terbaru dan teraktual. Inilah informasi selengkapnya. Berita baru datang dari kota Jakarta. Pemirsa, berdasarkan pemantauan BMKG, curah hujan di wilayah Jakarta akan terus tinggi selama 1 minggu ke depan. Penduduk kota Jakarta diharapkan untuk tetap waspada terhadap kemungkinan terjadinya banjir dan angin kencang. Curah hujan tinggi ini juga akan berpengaruh terhadap aktivitas pembangunan jalan layang baru di wilayah Jakarta Timur. Beberapa warga mengatakan bahwa mereka sangat khawatir dengan curah hujan yang tinggi. Sebagian besar merasa khawatir dengan datangnya bencana banjir. Tentunya, situasi seperti ini tidak diharapkan terjadi oleh setiap orang. Demikian yang dapat saya laporkan dari Sekilas Info. Saya Laras, pamit undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa.